Таханлерчу дийнахь ма-хаъара, бидӀаташ ду леладеш вай къоман юкъахь хьаьжча, вай хьалха ма-аллара, вирдаш ду, тӀаккха тӀарикъаташ ду. Церца хьалха бух болуш дац уьш. Уьш ду кхузахь хӀокхо дуьйцуш дерш, кхидӀа боху: «وأشربت قلوبهم حبها». Юханехь царна и вирдаш а, тӀаккха и тӀарикъаташ деза а делира. ХӀора махкахь шен-шен ду уьш. ХӀора заманахь шен-шен ду уьш. Цхьана хенахь, масала, بخلق القرآن, Къуръан кхоьллина ду бохуш бидӀат дӀадоладелира, жахмийти бидӀат дӀадоладелира, АллахӀан сифаташ инкарло еш, уьш къобал ца деш, юха Къуръанан дуьхьал къамел деш, юханехь суннатан дуьхьал къамел деш. ХӀора заманахь шен-шен кепара схьадаьхкира и бидӀаташ, таханлерчу дийна тӀе кхаччалц, таханлерчу дийна тӀе кхаччалца, и нахана юкъахь и керла хӀумаш юкъадохуш, хӀара дика хила там бу, важа иштта хила там бу бохуш, я хӀара иштта ду, важа вуьшта ду бохуша, и бидӀаташ юкъадехира цара, динехь доцуш долу, Къуръан чохь я суннатехь, я элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сахьабашкахь дийцина а доцуш долу. Цундела таханлерчу дийнахь хьо дӀаволавелча, хӀара мела бу олий, хӀума юкъадоккху. ТӀаккха вон хӀун ду цигахь олий. Масала, ахь масал даладо, тасбихь 33-за олу. А 34-за аьлча хӀун ду цигахь вон олу ахь? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 34-за ца аьлла дела. Хьайн тасбихь даьккхина 33-за, юха кхидӀа хьайна а субхьаналлахӀ бохур ду ахь. Амма ламазан тӀехь ахь 33-за тӀетухий, хьуна хуьлуш дерг кхидӀа къа ду, хӀунда аьлча хьо керла хӀума юкъадоккхуш ву. Иза кепара муьлхха кхидӀа долу хӀума а, динехь доцуш долу, ахь хӀара хӀума дича мела хуьлуш ду бохуш делахь, оцу хӀуманна бух хила беза хьан. И ду кхо кхузахь дуьйцуш дерг. И бидӀаташ юханехь хьан гучудевлира, хӀора шен заманахь, шен хенахь керла-керла долуш, алсам а долуш. Цу кепара нагахь санна хьуна Ӏакъидат нийсаниг йовза лаахь, кхетам нийсаниг бовза лаахь, хьо мича кховда веза аьлча, ахь стенгара хьаэца беза аьлча, хӀокху жайнашкара. Шаьш яздина долу вай салафишца, шайна чохь къамел долуш долу сахьаби, табиӀи, табиӀи табиӀи, вай имамши. Ткъа церан къамел хьанна тӀетевжина ду? Элчан суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха АллахӀан жайнанна а, субхьанаху ва таӀала. Иштта бидӀатхой гучубуьйлуш, Ибн Ӏумарс, масала, хӀун аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, цу хенахь дуьйна билгалдаьлла ду къадр и хилар, иман иза олуш долу дош, еш йолу Ӏамал, нийса кхетам хилар. Иштта иза доцуш кхин хӀума ду бохуш верг вуй, бидӀатхо ву иза, цунах дӀакъастара. Аьлча таханлерчу дийнахь бу нах, шахӀадат далийчхьана стаг бусалба хуьлу даг чохь хӀуъа далахь, шахӀадат далийчхьана стаг бусалба хуьлу Ӏамал йичий, ца йичий, ламаз ца дарх, и ламаз дан дезаш хилар тӀелаьцчхьана бусалба хуьлу бохуш нах бу. Цул совнаха керста нахана балха вахана волу стаг а бусалба ву бохуш нах бу, цуьнан нийят цӀена хилчхьана, тӀаккха цуьнан иза нахана зе деш ца хилчхьана боху. Нахана зе дар, ца дар иза кхин хӀума ду. Нахана зе дар, ца дар иза кхин хӀума ду. Стаг керста хӀунда хуьлу шуна аьлча, цу керста нахана и балха вахар бахьана долуш. ХӀунда аьлча: «لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة», аьлла дела. Аьлча Дала эцу керста нахаца гергарло лелийнарг, иза керста ду боху, ткъа царна балха ваханарг иза гуттар а ирча хӀума ду. Кхетий хьо, амма царна балха ваханехь, тӀаккха юханехь нахана зе дахь, и кхин алсам ду. Амма царна балха вахар ца хуьлуш ву и керста, кхидӀа цо хӀумма ца дича а. Амма цуьнан нийят цӀена делахь, я цхьа хӀума дӀадоладелча, нагахь санна юханехь Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хилча, цига аравер волуш хилча иза бохуша, шайгара керла хӀумаш дуьйцу. Уьш бидӀаташ ду, амма и бидӀат динчуьра ара волуш ду. Хьалха хилла дац и хӀума. Цундела къадара хьалха къийсина яц, иман хьалха къийсина дац. Аьлчи хьалха аьлла дац иза, шахӀадат далийчхьана стаг бусалба хуьлу ламаз ца дичий боху хӀума хьалха хилла дац и. Сахьаби, радияллаху Ӏанхум, и хилла дац. Ламаз ца дина керста вуй хууш хилла царна. Амма таханлерчу дийнахь ламаз ца дарх стаг бусалба хуьлу, цо и дар тӀелаьцчхьана бохуша къамелаш ду. ХӀун ду иза? И бидӀат ду. Цхьаллиг цхьа бух бац цуьнан, иджмаӀан дуьхьал къамел ду иза. Къуръанан, суннатан дуьхьал къамел ду иза. КхидӀа дийца оьшуш дац тӀаккха. И боху хӀокхо. Цундела Ибн Ӏумар, радияллаху Ӏанху, къамел дан а ца магийна, дӀакъаста аьлла, и тайпа кхетам болуш волчунах. وكذلك عرض على ابن عباس رضي الله عنهما وأبا سعيد الخدري رضي الله عنهما وغيرهما فقالا له مثل مقالته. Ибн Ӏаббаса иштта и аьлла: سنذكر هذه الأقاويل بأسانيدها وألفاظها في المواضع الذي تقتضيه إن شاء الله. КхидӀа Цара аьлла долу хӀумаш эцу бидӀатийн хьокъехь, бидӀатхошца гергарло леладар, цаьрца юкъаметтиг хилар, цаьрца охьахийшарх лаьцна, цаьрца къийсарх лаьцна, кхидӀа хьадуьйцур ду хӀокхо. ثم انطمرت هذه المقالة وانجحر من أظهرها في حجره، وصار من اعتقدها حلس منزله، وخبأ نفسه في السراديب. Цундела цу тӀера хьавогӀий, 91-чу патарехь олу кхо: وحث العلماء على طلبهم وأمروا المسلمين بمجانبتهم ونهوهم عن مكالمتهم والاستماع إليهم والاختلاط بهم. Цундела цу бидӀатхошца вовшахветтавалар, цаьрца къамел дар, цаьрца охьахийшар мегаш дац. Ӏеламнаха, салафиша, хьалха дуьйна магийна дац цаьрца охьахийшар, хӀара иштта й, вуьшта й бохуша, далилаш далоша, охьахийша мегаш дац. Цундела бидӀатхошца охьахийша мегаш дац, цаьрца вовшах къамелаш дан мегаш дац, хьайна вуй хиъначул тӀахьа, билгал ваьллачул тӀахьа. Муьлха бидӀатхо и валахь, хуьлийла иза джахмит, хуьлийла иза муьлха кхин цхьа бидӀатхо, башхо яц, хуьлийла иза мурджии, хуьлийла иза хавариджи. Нагахь санна и бидӀатхо хилар билгалдаьллачул тӀахьа, цуьнца охьахуьйшуш къийсалур вац хьо, иштта й, вуьшта й бохуш. ХӀунда къийсалур вац хьуна хьо аьлча, خوفا من مكرهم أن يضلوا مسلما عن دينه بشبهة وامتحان. ХӀунда аьлча бусалба наха шен цхьа шеко чу а кхоьссина, цо галваккха тӀам бу. ХӀунда аьлча, ма-аллара, цхьана сахьабис, радияллаху Ӏанху, ша цхьа аят деша мегий хьуна аьлча, ولا نصف آية аьлла цо, ах аят доьшур дац ахь шена. ХӀунда аьлча, аьлла цо, хӀинца ахь шена цхьа хӀума аьлла, даг чу цхьа хӀума тосур ду, тӀаккха шена и даг чохь дисина кхоьруш, дӀавала хьо бидӀатхо ву, аьлла цо. أو بزخرف قول من لسان, я цхьа хаза мотт хир бу цуьнан. И хаза дийцарца шен харц дерг марздийр ду цо. فكانت حياتهم كوفاة، وأحياؤهم عند الناس كالأموات. المسلمون منهم في راحة، وأديانهم في سلامة. Цундела и бидӀатхой дӀабовларца бусалба нах садаӀуш бу, уьш хиларца бусалба нахана доккха зе ду. ХӀунда аьлча цара бусалба нахана церан хьекъалш эшадо, цара галдоху, цара хьарам дерг хьанал деш, хьанал дерг хьарам деш, АллахӀан динехь доцург ду бохуш. Хьажал, таханлерчу дийнахь хьаьжча, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заманахь сахьабаш болчу хенахь, табиӀинаш болчу хенахь, радияллаху Ӏанхум, даиман хилла ду церан, ширк динарг керста ву аьлла. Церан хилла дац и хӀума, тӀаккха шолгӀаниг, тӀаккха керста ца хеташ верг, тӀаккха и ца хеташ верг, ца хеташ верг бохуш, церан и хӀумаш хилла дац и. ШолгӀаниг, кхоалгӀаниг, итталгӀаниг бохуш. Церан кхетам муха хилла бу? Милла валахь, АллахӀаца ширк динарг мушрик ву аьлла цара. Милла валахь, АллахӀаца керстанал динарг керста ву аьлла цара. Церан хилла дац, хӀан тӀаккха и ца хеташ верг мила ву, тӀаккха и ца хеташ верг, ца хеташ верг мила ву бохуш, церан хӀума хилла дац. И бидӀат ду иза юкъадаккхар, шолгӀаниг, кхоалгӀаниг, итталгӀаниг боху, и хӀума бидӀат ду. И маца ца хуьлий и хӀума? Нагахь санна стаго ширк диний, кхетам чохь а волуш. Цо ширк диний, кхиъна а волуш. Цо ширк диний, шен лаамехь а долуш. И кхо бехкам болуш цу стаго ширк динехь, и мушрик ву эр ду ахь. Шен лаамехь а волуш, кхетамехь а волуша, кхиъна а волуш волу стаго. Цунна дӀакхаьчнехь, ца кхаьчнехь мушрик ву иза. ТӀаккха и мушрик ца хеташ верг бохуша, и къамел хуьлийла а яц бусалба динехь. ХӀунда аьлча бусалба динехь ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء حتى تؤمنوا بالله وحده أبدا». Аша ийман диллалца, шу керста, вайна юкъахь гергарло дац шуна, мостагӀалла ду шуна. Даиман гуттаренна аьлла ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Вайна и масал ду АллахӀ Дала хьадалош. Цундела мила валахь ширк динарг, мила валахь доккха керстанал динарг, хьо цунах дӀакъаьстачу, цуьнан хьукам дӀа а луш ду ахь. И сахьаби, радияллаху Ӏанхум, хилла ду. Цундела АллахӀ Дала элчане аьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «لكم دينكم ولي دين». Шу шун дин ду, сан сан дин ду аьлла. Аьлча дӀакъаьсташ ву хьо царах. Амма таханлерчу дийнахь бидӀатхой мукъа бу, тӀаккха цунна ца деш, тӀаккха цунна и керста ву ца аьлларг, тӀаккха цунна керста ву ца аьлларг. Хьо мичара даьлла хьуна? Хила йиш а ма яц ширк деш волу стаг, цунна хьо мушрик ву ца олуш бусалба. И сахьабаш хьадайтина ма ду вайна. Цундела сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, ширк деш волу стаг керста лоруш хилла. Цундела Ӏумар са, радияллаху Ӏанху, керстанал динчунна хӀун олуш хилла? «أعطيني أقطع رأسه». Корта баккхийта шега цуьнга олуш хилла. Аьлча, церан шеко ца хилла ширк динехь а мушрик ву аьлла. Цундела ХӀарун ар-Рашид хӀун дина? Цо шен, масала, шен ненан йиша ялийна волу стаг вийна цо. Шен ненан йиша ялийна волу стаг вийна. Цо аьлла, шена хаа ма ца хаьара. ТӀаккха цо хӀун аьлла? «لا جهل في الإسلام». Бусалба динехь ца хаар бохург дац аьлла. ХӀинца хьоьга хаттар ду тӀаккха. Ширк ду ирча я ненаш ялар ду ирча? Дера ду ширк ирча. ТӀаккха ненаш ялийначунна а Ӏузур хуьлуш ца хилча, тӀаккха ширк динчунна мичара хир ю Ӏузур? Цо хӀун гучудоккху, ширк дина волчунна цхьаллиг цхьа бехказло яц, цхьаллиг цхьа Ӏузур яц. Цу кепара тӀаккха ширк динарг, цо шен лаамехь дина а далахь, кхетамехь а валахь, хьекъалехь. ТӀаккха кхиъна а валахь, и стаг мушрик хуьлуш ю, и стаг Делаца накъост вина хуьлуш ю. Ахь цуьнан хьукам дӀадала дезаш ду. Ахь цуьнан хьукам дӀа хӀунда дала дезаш ду, хьо иза ца хилархьама? ХӀунда аьлча, «من لم يكفر الكافر فهو كافر» волу дела. Керста стаг керста ву ца олуш верг, и керста волун дела. ТӀаккха иза иджмаъ ю, хӀинца цхьаболчара олу цунна иджмаӀий далил ма дац и. Дакъаза ма вала хьо, иджмаъ ша далил ма ду, иджмаӀийн далил оьшуш ма дац, иджмаъ и далил долуш ма ду иза. ХӀунда аьлча Къуръан, суннат, иджмаъ иштта дац ислам дин. Цу кепара уьш ша и бидӀатхой бакъдолчух дӀа а къаьстина, харц долчунна тӀебахна уьш. Бакъдолчух дӀа а къаьстина, харц долчунна тӀебахна уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диъна долу суннатах дӀа а хаьдда уьш. Ткъа АллахӀ Дала хӀун боху Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам? Дагадаийта шайна шен ниӀмат ша шуна делла долу, ша шуьга жайна а доссийра, иштта хьикмат а доссийра. Хьикмат хӀун ду? Иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду, цо АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, даийтина долчу жайнах кхеташ хилар. ТӀаккха лаха хьашияте хьадуьйцу хӀокхо, قال السمعاني رحمه الله, аьлча и бидӀатхой, цара шаьш лелош дерг Къуръан чуьра, суннат чуьра хьа ца оьцу, я иджмаӀера хьа ца оьцу. Шайн хьекъалца хӀара а дика хир ду, важа а дика хир ду бохуш лела уьш. Ахь бух гайтча, и бух тӀе а ца лоцу цара. И хьалха вай дӀабахана хилла болу и салафисташ, уьш ша бидӀатхошца охьа а хуьйшуш, къийса ца балар бахьана, цаьргахь Ӏилма ца хиларний, тӀаккха царна хьуна хууш болу мотт ца хууш хиларний дац иза, дера. Вайгахь долу ша долу Ӏилма вовшах тоьхчи, кхочур дацара вай ша дерриге а, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьабега а, я цул тӀаьхьа баьхкина болу, я табиӀиншка, я табиӀиншка, я имамшка, я, масала, хьалоцур вай Суфьяну Саври, я Ибн Ӏуяйна, я имам Ахьмад, башхо яц хьуна. Радияллаху Ӏанхум, уьш ша табиӀинш, я табиӀинш, вай ша дерриге цкъа а кхочур а дац цаьрга. Уьш ша къийса ца белла бидӀатхошций. Цаьргахь Ӏилма доцуш ца къийсалуш хилла уьш, я мотт боцуш дера ца хилла. Цаьргахь خير الكلام ما دل وقل. Ши дош олий, инзаре боккха чулацам болуш хилла бу уьш. Ши дош олий, инзаре боккха чулацам болуш. Цундела уггар дика къамел а, кӀезиг а аьлла, шен дӀанисделларг ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма уьш къийса ца балар бахьана хӀун ду? Цу бидӀатхошца охьа а хуьйшуш, къийса балар мегар ца хилар, иза доккха питана долу дела. وقد كانوا على بينة من أمورهم وعلى بصيرة من دينهم لما هداهم الله بنوره وشرح صدورهم بضياء معرفته. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шен белгало а йовзийтина, шен Ӏилма а довзийтина, нийса некъа тӀе а баьхна бара уьш. فرأوا أن فيما عندهم من علم الكتاب وحكمته وتوفيق السنة وبيانها غناء ومدوحة مما سواها. Аьлча царна гуш ду шайгахь долуш долу Ӏилма дуй, и шаьш дӀадийцчхьана бевлла уьш бидӀатхошца охьа а ца хуьйшуш. Цо хӀун гойту аьлча, бидӀатхочуьнца охьахийшар цхьаллиг цхьа пайде хӀума дац. Хуьлийла иза мурджиит, хуьлийла иза хавариджи, хуьлийла иза суфи, хуьлийла иза джахмит. Башхо яц. Уьш шаьш болчу Ӏадда а битина, хьайн бакъдерг дуй, и дӀа эр ду ахь, хьайн бакъдерг дуй, и дӀадуьйцур ду ахь, хьайн бакъдерг дуй, и дӀахьоьхур ду ахь. АллахӀ Дала шена хазийта луучунна хазуьйтур ду хьуна, АллахӀ Дала ца хазийтинчунна и хезар а дац хьуна. Далла лаахь и тӀе а лоцур ду, ца лаахь лоцур дац. Амма хьуна тӀехь дерг и дӀа алар ду хьо веле. Нисвалар, галвалар хьаьнгахь ду, АллахӀехь ду. Цо шена луург нисво, цо шена луург галвоккху. Цундела ахь мел чӀогӀа хаза дийцчи, ахь мел чӀогӀа далилаш далийчи, эцу стага вай тӀелоцур дац, АллахӀна ца лаахь. Цундела хьуна тӀехь дерг хӀун ду, бидӀатхошций охьахийшар дац, салафисташа и ца лелийна боху кхо. Хьуна тӀехь дерг бакъдерг охьа а хиъна ахь дӀадуьйцур ду, АллахӀа шена луучунна и хозуьйтур ду. Ткъа хӀокхо цара лелийна долу, Ӏеламнех хилла долу, цхьаболчунех хилла долу хӀума хьадуьйцу хӀокхо. Хьалха дӀабахана болу вай и салафиш бара, уьш сецца ма бац, Ӏилма доцуш я и къийса ца баллуш. ولكن سكتوا عن علم وخشية لله. Амма уьш совцар, къийса ца балар бахьана ду АллахӀах кхоьруш. Цо хӀун гойту аьлча, охьахиъна бидӀатхошца къийсавалар, иза Делах ца кхерар хилар гойту муххале а. нийса некъа тӀехь волу бусалба стаг къийсалур вац бидӀатхошца. Нагахь санна цхьаволчунна моьттуш делахь, шена таханлерчу дийнахь дукха хаьа хьалха дӀабахана болчарел а, иза хаза санна галваьлла, тилавелла ву. وهذا تنقص عظيم بالسلف الصالح وإساءة ظن بهم ونسبة لهم إلى الجهل وقصور العلم ولا حول ولا قوة إلا بالله. Цу кепара хьалхаленаш къийса ца беллехь, таханленаш къийсалуш балахь, иза и хьалхале болчарна тӀаьхьа а ца вогӀуш галваьлла хилар ду. ХӀунда аьлча хьалхаленаш бидӀатхошца къийса ца белла, шайна хууш долу шайн Ӏилманца Ӏамал йина. И ду вайна хӀокху меттехь гойтуш дерг а. Цундела бидӀатхошца охьахуьйсуш къийсавала мегаш дац, хьайн Ӏилма а Ӏамаде, хьайн Ӏилманца Ӏамал е, хьайн бакъдерг дӀа а дийца, айхьа и леладе. АллахӀ Дала шена луучунна хозуьйтур ду вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.